Wakching Area Students Union pra aji modu total 168 bottles aro cans eneka kuri kena tate Indian made foreign liquor laga 120 bottles routine checking kuria homoi seize kuri kena destroy kuri dise. Organizations khan pra May 18th aro May 19 te routine check kura ase. Etu checking te manu duijon logote ekjon local driver bi dhurise koi kena Sunday din te press release pa te jani paise. Organizations khan pra private gari aru commercial gari manu ke bukhi kena berai thakia khan ke modu contraband aru drugs loi kena berabole takhan laga area te mana kuri dise aru koise ki gari khan laga license cancel kuri dibo jodi dhurise koile.